Umasipala okhulayo noneengxaki zokuzisa inkonzo eluntwini. Uluntu lolengingqi zange lawabona amanzi aphuma ezimpompeni, oko lwagxumeka la matyotyombe kwiminyaka emine yadlulayo. Kwethu ezimpompo zalamanzi azawuhlale khona ebomini bethu ibuyisa isidima kakhulu. Loo nto izawubangela into yoba le community yethu okanye le ndawo sihlala kuyo ibe nesidima, yaziwe njengee-communities ezinabantu. Eli phulo lenzelwe nokuba izikolo ezikufutshane zifumane amanzi nazo, kwaye oku kuza kunceda abafundi naxa besebenzisa izindlu zangasese. Informal settlement next to the school. They used to come get water from the school and the tanks inside. But with this borehole water, they don't need to come into the school anymore. They have their own taps and the school has its own taps also. Amacandelo abucala kunye nemibutho engenzi ngeniso baphakamise isandla ngokuzisa uncedo lwamanzi kule ngingqi. Kodwa nangona kunjalo eli phulo lijongise ekuziseni ezinye inkonzo eluntwini. Providing water is a religious instruction, but besides the religious instruction, it's a human right. I've seen communities suffer without water. I've traveled the world. I've seen children and adults and animals die in their thousands because of the absence of water. Now, when you have that kind of understanding and reflection of what's going on, it's criminal not to do something about it. Inani lamatyotyombe kulindeleke ukuba likhule ngenxa yesantya sofudo sonikezelo lwezindlu zeendleko eziphantsi kulo masipala ombaxa. There's about 110,000 unit backlog in housing delivery in the Bay. It's a massive crisis. It means that 1 out of 3 families have never had the dignity of owning an own home. Umba wamanzi useyintsindaba dala kulo masipala, kodwa kuba ngcono noko ngoku. Iphulo lokonga amanzi iseyinto ehamba phambili kulo masipala.